Mae byd iechyd a gofal yn esblygu'n gyflym ac yn fwy nawr nag erioed. Wrth i fforddiadwyedd herio systemau ledled y byd o ganlyniad i boblogaethau sy'n heneiddio, newid ffordd o fyw, diagnostig a therapiwtig uwch ac wrth gwrs oherwydd pandemig Covid. Mae'r ffocws ar sicrhau mwy o werth drwy gyflawni'r canlyniadau gorau posib i bobl ar y gost isaf posib yn dod yn fwy hanfodol. Wrth gwrs, mae'n bryd i gydweithio ac mae gwerth yn gyfle i gysoni'r holl randdeiliad sy'n gweithio o fewn ein system iechyd a gofal, trwy weithio i'r un nod i ffurfio partneriaethau newydd rhwng diwydiant, sefydliadau'r trydydd sector ac eraill, i sicrhau ein bod i gyd yn canolbwyntio ar ddarparu gwerth. Mae'r rhaglen iechyd a gofal sy'n seiliedig ar werth yma yn yr ysgol rheolaeth wedi cynllunio i helpu i liwio eich penderfyniadau a'ch strategaethau sefydliadol. Gan weithio ochr yn ochr â siaradwyr ac academyddion byd-eang, byddwch yn cael mewnwelediad amhrysadwy wrth i chi archwilio pob agwedd y pwnc. Drwy archwilio astudiaethau achos, trafodaethau panel a hunanwerthuso, byddwch yn ymuno â rhwydwaith o arweinwyr a rheolwyr allweddol. Bydd yn rhaglen yn eich cefnogi i ddatblygu eich strategaethau a chyfarwyddo'r ffocws oddi wrth gostau ac allbynnau i fodelu sy'n canolbwyntio ar greu mwy o werth ac wrth gwrs, canlyniadau sydd bwysicach i bobl. Gobeithio'n y gallwch chwarae eich rhan i lunio dyfodol systemau iechyd a gofal sy'n cael ei gyrru gan werthoedd drwy ymuno â ni yn yr ysgol reolaeth.